Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 5 tarík, 5 mac, 2019, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya Mukor TV ttí bicí hotá kissú ainní, ziyánot mazé niki UN e ducmoni gorédde hoódde cis yíanoré gom gorí báfibar kiyal gorón sa. UN or dustogiri edde ducmongiri, yián buzí fara foribó. Añára dec báñgi giyói, Moge añáráre nuksani goijjé, Borma ókkole añáráre nuksani goijjé. Beci. Báñgi giyói de yián cótot mazé 80% cótot mazé bála óiye. Ekkán. Hondá hottí bála óiye, zedá hottí niki añára decót tái baade yó, añárattú decót mazé kiccú nái. Uggúa bála gorí kiyal gorí sailé, cótkara 90% añárattú de asé, 90% añárar faida óiye. Dec báñgi giyói de yián. Kiyólla añára decóttu, decót mazé añárar purbo murubbi ókkol decór azador bout bosór age accíl, yá baade Borma hókumote zeéñtte niki azad loór, British hókumotottí añár koum híyot mazé tíyat accíl. E ottót mazé óile añáráttu fuam fuam faa foitto de cis híinoré, añára cis híin totally no fai. Etolla. Yián hoidde ki UN e asé, yián hotá aiccé de UN e, UN zibá asé, Bormar mazé UN or de asé, zibá uggúa nomaindagiri gorér. UN or torfóttu manúic zibá diyé, ibáye híbar website or mazé Rohingyar nam leikké de kular, kular. Kular buli hoiyóre leikké UN e. Tóile kular buli hoi leikké de, yiánor torfóttu cissán añára guñça añára ki faiyí de yián añára kiyólla e hálot óiye de, añáráre kiyólla kular hoódde, kolla hoódde, kola, kola. Tó kola hoilé Moge zeén hoó eén hoódde UN e. Añára lekin tarár uore acá gorír, yiánor uottí hoóidde hotá yián, mumkin bicí fit óiye hotá óit fare. Tóile cótkara 90% añáráttu de asé manúic fara báñgi giyói de, dec báñgi giyói de, yiánor mazé faida óiye. Kiyólla añárar purbo murubbi 70 bosór Borma azad óiye de, Bormaye Japanottí loór, Briticottí loór, fóñti añárar Rohingya ókkol sáñt así de, tarár fóñti ín beggín hoói bari baade, decót mazé de asé 135 koum raikké, lekin 148 zat accíl, 48 zat accíl. Azador dottor mazé 148 zat gorí. Tóile híntu zat buzáite, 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 uite hoddúr, ite hoddúr, ite hoddúr, buzáite, buzáite, 800 no zat buzái felaiyé. Buzái, ehón Rohingya bicí buzái uwá. Koum ókkolor nam de asé háñzai felaiyé diriya, oinno koumor bútore gola diyóre bák hom, bák tarár ibá dhoóñr goródduwa. Tóile añáráre, añárár zat háñzai felaiyé. Keéngorí felaiyé de? Korib ek said óite fañs said foijjonto héçe bútore eriya. Yiántu hotodin foijjonto de asé, añárar etodin foijjonto nam accíl, ek said óite fañs said foijjonto etodin foijjonto Rohingyar nam accíl, yar baade lota buzat mazé aij foijjonto roiyé de eriya nam. Tóile añára decót táiyore azad goijjí de fúañti, azad loiyí de fúañti, moijjí de fúañti, hotá hoiyí de fúañti, lekin añára hók zettót no fai. Aró zodi muúnti 72 bosór tákiyó, añára dec yíanor mazé ki no faiyúm de, hók no faiyúm. Kiyólla hók no faiyúm de? Ehón ruoinna ezzon óile haçoinna tinzon. Hozon? Ruoinna zodi ezzon ó, haçoinna tinzon. 1 thiañ dile rui de, 2 thiañ dile háñri de. 3 thiañ dile rui de, abbar 4 thiañ dile háñri de, en hoódde borabor zobana. Étalla bóli óre añára zeéñtte búta bekuf accíl duniyar manúic, hé sular mazé añárar gíne parti gorí óre añára omrong ói no fari. Tóile añáráttu yá de totomrong ói no fari, añáráttu ehón kiyór zorurot? Dec engorí bángonoró bicí zorurot. Ziyán ó yían Allar torfóttu ó bicí behétorin ó. Tóile 1972-or mazé, 72, 78-or mazé, 78-or mazé Bangladecór mazé hodún manúic aigiyói, lekin zedún manúic aiccé, añára hédin insáf no fai. Manúic hodún aiccé dé, kamel aito bóli óre kamel insáf faitam. Ar duniyai eddúr popular no accíl, duniyai eddúr de asé powerful no accíl. Hétolla bóli yó insáf no fai. Ebarot mazé zettór mazé kulé báñgi giyói, duniyai yó age ói giyói. Zon zon siyasot edde buddí goróinna ói giyói. Toi ze age buddí goittó, híte bekuf ói giyói. Tóile añára einla uggúa woktór cúru loiyóre hoótte duniyai seton óiye dé 2010-ot mazé. Yar age seton no accíl, yar age duniyai gúm accíl. Rohingyar mamela loi duniyai seton óiye dé. Age duniyai eddúr salak no accíl. Bolke salak táileyó tura tura salak accíl, eddúr no. Tóile etolla bóliyóre añár koum ó 2010-ot mazé salu óigiyoi. Toóu añára yíanottú yián faida gorí faijjí, añára zettór mazé dec báñgi diyí Allar hókume, tóile añáráttu yá ki óigiyoi, duúñça duniyair muúntu agigiyoi añára. Ettór problem añára duniyair muúntu agigiyoi. Tóile añára hámaka, añára zudi ettefakot zaidde óile, añára hámaka ki gorí farim de, añára hók faiyúm, faiyúm. Kiyá, añára zettót hók nize baze mariyóre honó dhahottí loiyum hoódde cis yían noódde. Loiyum hoódde cis yían noódde. Bóle, heé, añára ki goríyum? Hóde añára Bormar hókumotoré mariyóre añárár hók añára loiyum. Mane, yían añára báfir, lekin hók añárár gán añára loite, añáráttu age ki ówa foribó? Bormar mazé nationality ówa foribó. Kiyólla? Nationality noóile añárár hók Bormáttu sínaiyóre ekkán dec de honó banaibólla añáráttu hédun toufik Allar mazé douk, mogor surot noóibo. Tóile surot zudi noódde óile hítarar háñcot mazé táite tarár namot tákiyóre tarár háñcot tái faribá de. Tarár namot notákile tarár háñco nofaibá. Lekin tarár eçé tuáñr nam age save ówa foribó, sóijjil ówa foribó. Yían bicí zorurot. Yar baade zaiyóre añára duniyai thíyaye insáf faiyum, zedún duniyai añáráre insáf dibou, insáf añára faiyum, endilla ekkán añára acá gorí táikki Allar hókum loi. Añáráre tóra bohút deró, fairó. Tóile ehón Mer 2 taríkka zaiyóre Arkanor ekkán mep tuillé, zibá Bormát mazé UN or nomainda zibá asé, íbaye Arkanor ekkán mep tuillé, mep yíanor mazé ki Ruáingaré kela hoiyóre leikké dé, kalla kalla hoiyóre leikké dé. Ítar zubanor mazé íte leikké dé hondilla kular bóle. Borguaré Borgofararé Borgofara en hoór, Mokfararé Mokfara en hoór, Ruáinga fara ziín asé íinoré kular fara en hoór. Onora mepot mazé dekódde kular hoódde, íin íte hoódde kular fara. Toi étella báiyain, añára, tará zeén añáráre loiyóre kélar, añáráttu endilla point loon saá de, endilla system banon saá de, añára yó de asé tarár loi point loi kélaiyum de yían. Ehón buddír homi nái. Beci buddí. Buddí akéri fúrai gilé goi, Google ot tuli fare buddí. Aññí yián ekká keén goittám en hoilé Google e tuáñre zanai dibou, buddí yián endilla yá. Yián endilla goillé endilla buddí óde yá tuáñre zanai dibou. Tuñí ze zuban zano, ói zubanot zanai dibou. Héndilla hálot. Buddír hom nái. Lekin goróiya beci homi giyói de. Goróiya beci homi giyói. Tóile Allah taala beggúnoré toufik douk sóiyi goríbolla, lekin kular kular hoódde ziyán UN or nomaindaye ziyán leikké, cis yíanoré dóriyoré bekkúne de asé age baráiyoré, yían cancel goríyoré, kularor zagat mazé Ruáinga lekíyoré, kessú ekkán goríbou hoódde héinla kessú zorurot asé, yían gorá boónor bicí zorurot asé, hár zonottí. Tóile báfi sinti saiyóre onora age baró, yíane bicí behtor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.